vi na mintirho. Esokuthi singabi nemisebenzi. Halleluya. Amen. Hi ku ikhonomi ya South Africa Ngoba i-economy siku yethu rin'wana na rin'wana every yi day va yi kha yi ya antswa. iyayehla. Halleluya. Amen. A hi yeneni hi ya hi ya khongela namuntlha. Masihambeni siyothandaza namhlanje. Halleluya. Amen. Hi ya hi ya khongelela prevention Siyokuthandazela ya ukwalela hinkwaswo kakukonke leswi Sathana a swi planaka esiplanayo etikweni ra South Africa. ezwini lethu. Halleluya. Hallelujah. Hi ya hi ya khongela namuntlha Siyothandaza hi ku kurhula namhlanje ka Xikwembu sithi ukuthula a ku ve kaNkulunkulu etikweni ra South akube Africa. phezu kwelizwi lethu. Hallelujah. Hi ya hi Amen. ya khongelela na ikhonomi Siyothandazela ne-economy ya tiko ra South Africa. yezwi lase-South Africa. Hallelujah. Hallelujah. Ya ya khongelela Siyothandaza ku rhula ka Xikwembu ukuthula ehenhleni ka kaNkulunkulu tiprovinsi hinkwato. kumaprovinsi wonke. Hallelujah. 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 Amen. Va swi tiva loko ku ri hava mintirho Yazi manganamsebenzi ku va ku ri na crime. kune-crime. Munhu un'wana na un'wana i lava ku dya. Wonke umuntu ufuna ukudla. Hallelujah. Amen. Lava va pfumalaka Abanganabo va boheka ku ze va ya endla swo kumele biha bayenze okubi hikuva hava timitsi ngoba abanawo ta ku amaminsi kota ku dya. ukuthi bakwazi ukudla. Namuntlha hi ri kereke ya Namhlanje CCMI. isonto Let us e-CCMI. go and pray. Asihambeni siyothandaza. Hallelujah. Hallelujah. Leswaku ikhonomi ya South Ukuthi Africa i-economy yase-South Africa a yi ye henhla. mayiphakame. Ikhonomi ya South Africa I-economy yase-South a yi ye Africa hi accommodate masi-accommodate tanihi kereke. njengesonto. Hallelujah. Hallelujah. We are going to sing the song Ngiyayimbelela risimu and we are going to pray. kutani hi ya khongela. We are going to pray for South Hi ya Africa. khongelela tiko ra South We are going Africa. to pray for every province. Hi ya khongelela tiprovinsi hinkwato. We are going to pray for our families. Hi ya khongelela mindyangu ya hina. Hallelujah. Hi Amen. akile tikweni ra South Africa. Xin'wana na xin'wana lexi xi affectaka tiko ra hina Konke ku-affect izwi lethu. swa hi affecta tanihi Nathi mindyangu. kuyasi-affecta. Hallelujah. Amen. We are going to pray. Siyothandaza. Hallelujah. Hallelujah. Let us go and lift up our hands. A hi yeni hi ya tlakusa mavoko ya We hina. are going to Hi pray. ya ekukhongeleni. Hallelujah. Hallelujah. Leswi serious. Lokhu ku-serious. Hallelujah. Amen. You can imagine. Mi nga anakanya Hi ri na tiko ra hina sinezwi lethu ri kha ri fana na tiko ra hina maakelwani Zimbabwe. liloku lifana nelizwi lethu Yi ri lesisondelene nalo kona eZimbabwe. mali mara yi nga ha pfuni nchumu. Imali ikhona kodwa ingasenamsebenzi. Hallelujah. Hallelujah. Do you know ku ri vanhu va matiko man'wana loko va ta South Africa Abanye abantu baphuma ngaphandle mabeza la eSouth va ta Africa hi xiyimo. baza nge-situation. Hallelujah. Hallelujah. That's why hi fanele hi khongela namuntlha That's why kumele sithandaze namhlanje leswaku Xikwembu ukuthi uNkulunkulu a xi hi xi ya andzisa. makahamba ayandisa. Loko hi dya hi ri tiko ra South Masiloko Africa sidla sile eSouth Africa lava matiko lama ma nga kusuhi na nalaba hina seduza van'wana kwethu va ya hlupheka. bangasokoli. Swi boheka ku ri va ze va Nabo nghena kumele etikweni ra bangene hina. lana. Hallelujah. Hallelujah. A hi yeneni hi ya khongela. Masihambeni Xikwembu siyothandaza. a xi hi pfuni xi hi uNkulunkulu katekisa. asinceda Father, in the sibusise. name of our Lord Jesus Christ, the Son of the living God, my Heavenly Father, we come before your throne this morning. In the name of our Lord Jesus, Father, we are standing in this altar, in the mighty name of our Lord Jesus. Baba Xikwembu xa matimba hinkwawo. Baba Xikwembu lexi hanyaka. Yehovha wa mina ha khongela hi vito ra matimba ra Yesu hi karhi hi kombela Papa leswaku loko ku ri na munhu ku khongela ku na Xikwembu lexi hlamulaka. Yehovha wa mina na namuntlha ha ta emahlweni ka n'wina hi karhi hi yisa tiko ra hina ra South Africa emahlweni ka n'wina. Yehovha wa mina mi hi dyondzisile leswaku silivhere na nsuku i swa n'wina. Xikwembu xa nga na tilo ra mina na khongela ni karhi ni khongelela inflation ya la South Africa. Ni ri Yehovha wa mina ya tlakuka, ni ri Xikwembu xa n'wina yi na mbilu. Evitweni ra matimba vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, Xikwembu xa nga na tilo ra mina ha huwelela, hi huwelela emahlweni ka n'wina. Hi karhi hi ku Papa andzisani mintirho, andzisani mintirho. tlangeli mahala. Vana va hina loko va karhi va kula a va kuli va xaniseka, kambe Yehovha wa mina mintirho yi ya lava vona hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Xikwembu xanga ha khongela.